Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my update, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of you who have already subscribed, and to all my returning subscribers, thank you so much. I really appreciate each and every one of you. So, my people, this very update wey I carry come give una so, hey, na wa, pastors, the evil wey so many Nigeria pastors don dey do for that our country, Nigeria, e no be small o. Na only pastor na im go use their cassava take dey cassava some of their church members. Na only dem na im go use their cassava take dey cassava some married women wey dey look for miracle here and there dey go. Na only all those pastors, na only dem go still carry their cassava, still take dey cassava their own daughters dey go. Hey, which one na? Pastors, fake pastors, una wey God no call, wey begin dey call una sef. Na so God go continue to dey disgrace una one by one. Anyway, my country people, this one wey I carry come give una, so e get to do with this very pastor wey una just dey see here. So probably some of una go don watch the video. This man, wetin dem say e do go choctalize una. This man wey call himself pastor, dem say e come begin dey do obloblo. E dey have sex with his daughters. As e come continue to dey have sex with his daughters now, so his son come get to know say, ah, his papa dey sleep with his sisters o. Na there, na the boy come tell papa say, ah, you wey be their father, you dey do this kind thing to his own sister. He wan talk come out. He wan make sure say he wan expose you to the whole world. He say na there his papa come tell him say if he try am, he's in trouble. So fear no come let this very boy talk come out, and the father come also come dey swear for am. So because of that fear, e no come talk. Hopefully, maybe think say maybe papa no go still do am again. So papa come dey continue. The mother, which is his wife, e no even cry come out say make people of that community make dem come see wetin her husband dey do o. So nobody come talk again. The mama of the children wey suppose to stand gidigba with his children to carry this man come out, give am public disgrace of his life. This woman, e just still cover for her husband. Not until one day when this his son, this boy come see say no, his sisters, they just dey die silently because of wetin their papa dey do to them. Na this boy come come out, come tell the people of the community say make dem come o, make dem come, make dem come, say make dem come see wetin his papa dey do to his own sisters wey be his daughters. Hey, when people come see, come hear wetin this boy tell them, ah, father open his two naked eye, dey do obloblo with his daughters. Na there they carry this man come out, dem strip am naked, dem remove cloth wey dey for him body, no wear anything. Then they come say, okay, wetin make you dey do this kind thing to your children? This man talk and go there, talk and go there, say na him mama cause am for him body. And how your mama take cause am for your body? He say mama say make him no marry this his wife. He come go marry am, and because of that one, he come dey begin, come dey get this kind of thing wey come dey make him dey get that urge to dey sleep with his daughters. Now they say, oh yeah, talk true. You never talk wetin dey behind am. There, they be wan even begin dey woz am. Na that one cause am. So the man say yes. So now they come talk say, okay, woman, you wey be the mother of the children, wetin you come talk when this man begin dey do this kind thing to your children? The woman say she tell the man make him not try am again o, and at the same time, he warn am very much. Now they come tell the woman say, as you warn am so, why you no cry come out, make people come to your rescue? She say no, the reason why she no cry come out is because she so much love her husband, you know, na im make her no even talk come out. My country people, una go even hear how this woman take use mouth come even dey talk this kind of yeye thing comot for her own mouth, say she cover for her husband because say she love this man so much. They ask am to the length say, when you still know say this man dey do this kind of evil thing to your children, you still dey cook dey give am? He say yes o, he still dey cook dey give am. She say because she too love this her husband. So na those people come begin come dey wonder say, eh? You wey be the mother of the children, your own daughters, your husband get mind to dey do this kind thing to them. Now you get mind, you get mouth to dey talk say you still love this your husband, and you dey cook, dey give am, and you no cry come out. So now the people come tell am, okay, your own case e get as e be. Now there, oh, now this man pikin, which is the son wey I just dey see here, so he come tell those people say all the swear wey papa dey swear give am, make they tell am make he pray for am. Oh, now there, now the people of the community come tell the man, so yeah, pray for this he pikin. So the man be wan do kati kati, be no wan make he do wetin they tell am. As they begin wan to dey give am hand, now they come begin come dey say okay, he go pray for am. I just want make una watch am, una go even hear how the man take talk and all. But at the end of the day, the man come still use the mouth, come still take pray for his pikin. So I just want una make una watch this video. Who gave you the witchcraft force? My mother told me not to marry my Stand there. My mother told me not to marry this woman. Then I still continue to marry her. Then as I marry her, she forced me to do that, and as doing that, kill eight of my children. No, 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 no. He's supposed to be there. No, no, go there. Go there. He's supposed to be there. No, no. He's the complainant. He's supposed to be there. I ask you again, say, Eta, come out here. I'll be angry. Come on, come out here. No, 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 no. I ask you, say, why did you fuck your blood, your three daughters? Why did you fuck them? Why did you fuck them and give them belle? My mother used witchcraft force and force me. To fuck them. Yes. Them. Why did you fuck your grand? My mother did all to order to give me shame. Where is your mother? My mother died. Are you a pastor? Yes. What's the name of your church? The name of my church is Upper Chamber. Upper Chamber. Staying at where? Iboche here. Iboche. Which part of Iboche? Chokuta. Chokota. Yes. You are the pastor there? Yes. How many members do you have in that church? There are many, sir. There are many. How many members do you fuck in that church? I don't know. You didn't fuck any person. Today, OSPAC is going to destroy that church. That church will not be in Ibechi again. Are you hearing me? Are you hearing me? Are you hearing me? Say You have never talked. Are you hearing me? Yes. They are going to destroy that wing church you are using Oga, comot your hand. As a counterpoint. Today, they are going to destroy it. Today, they cannot be there again. In that Igbo again. You're a shame of your family. Madam, how old are you? I don't know, but I named 66. 66. Yes. This man, is he your husband? My beloved husband. When your husband fuck your daughter, what did you do as a wife? I cannot do anything because I love him and I cover him. You cover your husband. Yes. Are you not an evil woman? My life, God make me not evil. Your statement. What? Hold on, hold on. You covered your husband. Your husband fuck your daughter and you cover your husband. Hold on, hold on. Your husband fuck your daughter. Is it a good thing? No. What motivate you to cover your husband so that people will not hear it? Your relation will not hear it. Your own relation will not hear it. Why did he cover it? If you no be your son, reveal the secret. Because of love. Because of the love. Yes. Do you know that you're a bad woman? And since that time, you are giving your husband food. Are you still giving your husband food since that time? I cannot deny my husband. You are still giving your husband food. Okay. Don't worry, the truth will come out. Baba? Where Baba? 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 Call Baba for me now. Baba for me. You also fuck your own. See prick wey they use the fuck. How many years? Own blood. Now this one go operation. Hold on. See prick wey they use. Wey they use the fuck you. The fuck your daughter. So you and your daughter now. If they marry your daughter, your blood. Madam, you are ashamed of yourself. Madam, you are ashamed of yourself. You not supposed to come closer to this man again. You're supposed to leave this man and leave this man and go back to your place. The woman is an evil. See matured man. This man is an evil. It's an evil to you. That is the blood wey you born. You went and fuck your blood. Shame of yourself. God will give you. God will not forgive you till you die. God will not forgive you till you die to your grave. God will not forgive you. God will not forgive you. Today we are going to lay curse on you, and that curse will follow you. Baba, Baba, Oga, the son wan talk. Can he go there with Abeg, I get wetin I wan talk, sir. Oga, the son wan talk. Go and bring him. General, General, the son be the complainant. The son wan talk. Today, he now lay curse on me that I will never see good thing in my life, which I never You go renounce am now. Remove that curse for him now. You go renounce the curse. I say remove the curse. Say yes, say my son. For today, goodness will follow you. Good thing will follow you. Anytime you remember, You will not die. Anytime you remember to curse him, let the curse go back to you. Let the curse of our mouth strike you. You will not die. You see, he will talk it there. Wear trouser, wear trouser. Oh, give her trouser, give her trouser. Wear trouser. Wear trouser. So my people, na so we see am o. Make una drop una comment here. Where on earth una don take ever hear say this kind thing dey exist? Eh? Father carry his daughters, dey do obloble with them. He go get mind, put his daughters for bed, carry e cassava come out for inside trouser, dey shook am for the daughters body. And the mother go even know all these things. She just keep shut. Hey, wonder shall never end. Thank God say this man's son, he cry come out because ha, the guy no fit bear am again. He know say wetin the father dey do so, e dey destroy the life of those children wey be his sisters, wey be his daughters. Can you just imagine this kind of thing? Which true ear go hear this thing say, Papa, eh, wey he born those children, he dey sleep with his daughters. And pastor for that matter, hey, wonder shall never end. Una hear just now wey even dey talk say, na him mama, na him cause am for him body because he say make him no marry him wife. But you call yourself as a pastor. Can you not pray? Can you not destroy that thing where he say him mama make him come dey do so? In fact, honestly, people like this wey get mind to say they do evil, when they go don do something, they go begin dey talk say, oh, na devil push them, na that one push them, na that one push them. Whereas they just know fully well wetin dem dey do, say na their mind na im send dem that evil wey dem dey do. This very man now wey call himself pastor, una see the length wey e take destroy his own daughters. It's such a painful one. And also the wife, the mother of the children, this woman na disgrace to women. You come value your husband for him not to get public disgrace more than the bondage, more than the cage, more than the thing wey you know say your husband dey do to those your daughters, and you come dey get mouth, come dey talk say na love. Ah, in fact, honestly, this man, if not be luck wey e get say those community people, dem no really want make dem really bulala am say na they just kind of handle the matter reach, na there they just handle am reach. You know, when they try to do say e no want make him return the swear wey swear for e pikin, na there they be wan begin take dey beat am. E come quickly come say okay, e go return am for am, so that anything wey he use him mouth to take talk concerning him own pikin, make e no affect am. Na that one, dem for really bulala am. In fact, honestly, something dey happen sha. I just pray make God comfort those man children, because wetin the man do to this his children is so very, very bad. He don give his daughters pain wey they go always live on. In fact, the memory of wetin their father use them to dey do, e will always stick in their head. Oh, may God just see those daughters through from the hand of their father. Thank God that finally this man has been exposed from all his evil wey don dey do to his daughters. Hey, na wow, pastors, pastors, the kind atrocity wey so many of all these Nigeria pastors dey commit. Only dem go do atrocity with their church members. Only dem go still do atrocity with their own daughters. Hey, hey, na wa. Dem go still do the same atrocity with another man wife. Hey, may God help his children o. May God help every of those church members wey be say they so much believe on this their fake pastors. May God continue to dey open their eyes to see every evil wey their pastors dey do for that their church and wey they do behind closed door. So my people, na so I see this update reach now. Say make I bring am come for una, make una for see hear wetin shele o. So thank you very much. Don't forget, put your comments and remember to press the subscribe button and the bell sign. See you in my next update.